Tere! See on kriisihügieeni eri väljaanne, mis on pühendatud ainult maskidele. Me lähtume aru saamisest, et piisknakkuse puhul on mask parem kui mitte midagi. Järgnevas videos tutvustame väga lühidalt respiraatori ja maski kasutamise peamiseid reegleid. Respiraatori kaitse on kindlasti tõhusam. Ja mis on siin nagu hea, siin on kolm paneeli, nagu te näete. Kolm paneeli, esimene paneel, teine paneel ja kolmas. Ja tervishoiutöötaja, kui paneb ette, siis ta hingab läbi nende paneeli ja välja hingab läbi selle klappi. Ja mis on selle suur pluss, on see, et ta võimaldab seda respiraatorit panna ette hermeetiliselt. Me isegi kontrollime seda, et kui me paneme respiraatorid ette, me kontrollime, et me sisse hingame läbi paneeli, mitte kusagilt kõrvalt ja välja hingame sealt, kus ta välja peab minema. Selge on see, et patsientile sellist respiraatorit anda ei või, kuna ta sisse hingab puhta õhku ja välja hingab seda, mis on tal kopsus ja limaskestel läbi selle. Ehk ta ohustab kõiki, kes on tema kõrval, kuigi midagi on nagu ees. Kirurgiline mask on ka väga hea omadusega. Ta tõesti kaitseb meid ka nii piiskade puhul kui ka kui me oleme ise haiged, et selleks, et kõrvalolijad kaitsta. Ka siin on omad reeglid, ma räägin teile neid ära. Loodan, et see on teile kasulik informatsioon, et kui ma panen ette, teen voldid lahti ja fikseerin ilusti kenasti ära. Ei ole vaja, et see oleks üleval, see segab silmi. See peab ikkagi piisaval kõrgus olema. Ja nüüd, kui mina liigun, räägin inimestega, siis ta peab olema paigas. Kui ta paigas ei ole, siis tuleb ikkagi seda sättida. Mina saan ka mingil määral hermeetilisust kätte, et tegelikult ma olen kaitstud, aga nagu te näete, siit on siiski võimalus, kui on tegemist selliste pisikutega, mis on kerged, hõljuvad mõnusalt õhus, siis tegelikult oht on, et ma hingan seda sisse. Nii et kui me oleme kinnises ruumis, nagu haiglas palatid, siis me tegelikult, noh, kõige parem on siiski respiraator. Aga kui ei ole valikud, saame hakkama ka maskiga, kasutades näiteks visiiri. Et püüame kombineerida võimaluse korral, et kuidas situatsioon meil võimaldab. Nüüd, kui ma tegin oma töö ära, siis mask ei tohi minna siia alla. Ma näitan teile hästi aeglaselt, vaadake, mis hakkab toimuma. Ma võtan maski alla, kuna ma tegin töö ära. Ma saan sõbraga natukene suhelda, rääkida, võib-olla süüa midagi, võib-olla suitsu teha. Ja nüüd ma panen tagasi, vaadake, mis teevad minu käed. Ma lähen jälle sinna, kus on puhast soon ja panen siia tagasi ette. Ja minul on küsimus, keda me kaitseme? Sest nii seesmine pool kui ka välispool on nüüd saastanud, käsi on ka saastanud ja tegelikult nina limaskest ei ole üldse kaitstud. Nii et tegelikult maski õige kandmine ta on meil ees või teda siin üldse ei ole. Ja kui maski sisemine pool niiskub, siis tuleb seda vahetada. See on sellise mõttega üldse tehtud. Ja äravõtmine, nagu te nägite, ma võtan paeltest, mitte ei võta välist poolt, kus on must. Mida veel tasub teada maski kohta? Siin on maski karp ja tekib küsimus, kumb pool läheb ette. Ma olen isegi mõned müüdid kuulnud, et kui sa paned niipidi, ühtepidi, siis ta kaitseb sind, kui sa keerad teistpidi, siis ta kaitseb teisi. Et see on vale jutt, see ei ole üldse nii, et vaadake, minu käsi läheb karbi sisse, see pool, kus ma kinni võtsin, see jääb välja. See ongi välis pool. Nüüd, kui ma panen ette, siis kõrva taha, voldid lahti ja fikseerin. Ära võtmine siit ära ja viskan ära.